The new idea Master style Ke Humphrey Aphydro chacha Mastailo mwelekete pachilevo ya mapyete Simungani kwese olo mutabwela plete Nima funa sipwente mwandipasa sipwete Sikamani tisa sikumani pasa pwete Kumatima kapetina Ine ndikutise hito tikuvina tina Singajidwe nima tope singajidwe ndisitina Ndakuja mazulu ase ndakuja patina Ndizobadwila sindi na mwele nipimani Ndakulila mugeto kwa nepimani Mauonya sawo kukama kwako Ndilukako gombalanga sunga kwile Leonardo ndilukako makosa na kilaja Ine ndi makaniko sunga limbe olo utaimba Ndi makaniko chino mwachipasa piti Ichimaliza chimango kawa mambama Anna chimaliza Style yako ndaimvela Ikumveka kunyasa Inu ndiamini mukunyasisa kunyasa Kumaspopa mukushala kusasa Kukwesa nasi mpaka kutola kusasa Ndiwe mani na oduma ndiwe kufuta kusasa Kwanu konko kumena makusasa Sindikupasa space, sindikupasa nasa Akei anabwela, akei anasa Omwe ndi masala vesi, mastayo pamela Hamadifila china jesemese makipamela Uyuyu ndi kungoswa makede Lambe ineyo ndi wakuda kumasogolo Lambe ine ndi piti mati pije ndi chize Ndine dotolo wa danso odwala ndi chize Mwana yu ndi mpale olo musiti misele Kutisa chajabe musayesele Boss I, ndikufuna mofolo Siningaloli kujidwa ni mofolo Kangupona kutalika, kangona kukhala kapolo Koma ninafa kuwawa, ineso ndikapolo Mastailo mwelekete mutu manga ni matinya Ndine staiko wapo, matimu ni matinya Silimanyu makasi tumba manu mumafinya Hani yake nditimu kufuna kusinya Ndizobadwila sindinafike poti ndili pano Mafana ndikubwela kuti pano ndikupano Sima stailo zaine pano pasiza ntano Invaso jiskilu apa ndikusintano Daso zobadwila ngati kalulumbila Ziwasunga ndipezi ndikulumbila Mastailo chinyanja kamwana kakamila Papidi ndine machela kamwana kakakamila Style yanga elifine, super Izi nisanomo ine sindalila super Ndikamatisa makae sama ndifupa Makapema wachola mafupa Ndi matakulapa Cause nine sina Ugulila ne mapasi kulibwanji ntakusina Mwina suma siwa eneo nikani zina Wakuda wangalu usalefu ya Black Nina Yo, fana usayese kuti hapa nditopala Iwe panga ndangobwela sina mete mpala Papiti zosa teka ine kulilapo Mfana wagwa hapa nde wajiapo Umangufa Mike bado lelo lino upasiwe Style yanga ndia dipa se Pasiwe apasuku dusa hapa beda ukudua Umene ondungo chana kumachula dua Pomwe ndakupasa bala ine sipa machila Straight kumanda uyende sipa machila Ndikupachila ni mani numusa Kasimunga make mpila uli ndine musa Kapezema Messi haleken Hakufuna jana ndine aleken Bayo mwendi mafunga ine ndi aleken Mastailo ndi magulisa apa ndi aleken Kumapeto ukupala unayamba bomen Dressing ni mbola sunga vale bomen Looks ni mbola miendo ya matewe Ukundila fulila kundikwesela matewe Ati ndine tengwa la mbenzo futa kundikwela Chachabe presidenti danso chakwela Danso ndi nkhondo fana uziziwa Zoti sumata fana uziziwa Pomwe mumabwela ndekisianu suna After kukutisa soda papa no suna sana Mwana ndapagale Ndo sangu muzazibita bwanji Fake ndesakuhita Nyimbo zomwe timaimba ifesisa pano Ukuziwa zokuti mwana iwe ndikupano Pano panangofika kuzala ndamuzi Ndikusesa tiyana tonse timikuzi Iwe ulikutali panga soko ndifikila Ziwa pamene ine ndachokela Kundilande kwa nepya king skillu Ndiya ndizosateka hapa kupekesa skillu Dilu Ineyo ndi dada Danso yeni ndiyo mwe ndi madoda Ndikona ndi manena anawasaku mada Chifukwa likutali papiti pa asatawe Pano pasiye ndichimalizeno ndeka Chifukwa mwana ujanda muja after chindeka Mukuziwa kale apapa watawakale Mpando ujanda utenga ndakala kale Ifenda minute mawina gali Magosa na wasama